Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe zwenn nou pou nou koz lor laktialite an kreol. La nou get bann tit sa zournal la. Finn ena bann eleksion lemer dan Port Louis ek Quatre Bornes azordi. Aslam Hosenally finn vinn Lord Mayor, alor ki dan Quatre Bornes, Brian Roudy-Keenoo finn gagn enn manda 2 an kouma lemer. Minister Transpor finn lans National Road Safety Council pou diminie bann aksidan lor nou bann larout e pe travay osi pou introdwir Graduated Licensing Scheme. Apre sa, pou gagn enn permi definitif, bann kandida pou bizin pas kat faz. Bann pri bann legim finn monte apre bann lapli ki finn ena sa bann dernie zour la. Bann karot, bann tomat ek bann finn zerb finn afekte dan bann karo. Ek sef bann zafer imaniter l'ONU, Tom Fletcher, finn dir ki seki pe arive dan Gaza, se enn zenosid. Li dir ki pandan plis ki 2 mwa, okenn nouritir ni medikaman pa finn rant dan Palestinn. Aslam Hosenally finn vinn nouvo Lord Mayor azordi. Li finn eli sa merkredi la pandan enn seans ki finn ena dan lasal konsey minisipal Port Louis, an prezans 32 eli. Bann dernie eleksion minisipal, Giovanni Laclé finn vinn adwin Lord Mayor. Kom nou program minisipal, sete renove e inove, e nou anvi aport bann inovasion. Mo pou vinn delavan avek enn night market. Donk, nou pou finaliz bann modalite dan bann zour avenir. Nou bizin ena bann mwayin finansie osi adekwa pou nou kapav amenn bien nou mision. Nou kone avek lotonomi ki pou vini pou bann konsey minisipal, donk nou espere pou kapav reponn a latant de bann sitadin. Reget nou lavil, regagn so bann let de nobles o nivo kiltirel, kre bann pli bann aktivite pou bann zenn, mizikal, sportif, kiliner pou bann madam, tousa. Inn ariv tan pou nou lavil regagn lavi. Nou pran direksion Quatre Bornes asterla. Brian Roudy-Keenoo finn vinn lemer lavil la pou enn manda 2 an, enn zenn 32 an. So bann prinsipal lobzektif se lager kont bann fleo sosial. Jamil Ahmad Foondun finn vinn Deputy Mayor. Bann sif pa koz manti. Depi le 1er zanvie ziska Regi ki finn devans mwa, donk, lor sa reportaz la, pou diminie nomb bann aksidan lor nou bann larout, Minister Transpor finn lans National Road Safety Council. So lobzektif se travay lor prevansion pou sov bann lavi, pe travay osi lor Graduated Licensing Scheme, akot pou bizin pas par kat faz avan gagn enn permi definitif. Reportaz Anju Ramgoolam. Bann sif pa koz manti. Depi le 1er zanvie ziska le 13 me 2025, finn ena 47 mor lor larout. Motosiklis, pieton, otomobilis, personn pa epargne. Fas a sa realite brital la, minister finn met sir pie enn National Road Safety Council ki pou prezide par Zishan Haider Rajani, enn avoka ki spesialize dan bann dosie zidisier lie a bann aksidan. Lor sa konsey la, ena osi notaman enn psikolog, bann polisie, enn zournalis. Me konkretman, ki sa organism la pou fer? Li pou travay, ant ot, lor introdiksion Graduated Licence Scheme. Savedir ki pou bizin pas par kat letap avan gagn enn permi kondir ek pou ena enn period probatwar. Anfet, ena kat etap ki definir dan le program. Li koumanse par pre-licensing, li al ziska enn probation period. Kat etap, ena de in between. Le travay ki fini koumanse. Bann modalite konsernan permi a pwin pe egalman fer zot semin. Dernie fwa, ti ena boukou issues kot bizin al met lake pou gagn sa driving licence counterpart la. Donk, me mintnan, teknolozi inn evolie atraver laplatform MoCloud. Li posib ki, olie ki nou ena stamp lapolis, mintnan nou kapav ena bann QR code ki kapav otantifie bann driving licence counterpart. E si li uploaded elektronikman, kan enn dimoun koumanse, li koumans avek 0 pwin e li ariv ziska 15 pwin. Si li uploaded elektronikman, ninport ki ofisie de polis, at any moment in time, si li gagn lapersonn so fotokopi par driving licence ki toultan dan lavwatir, ena 4000 laparey dan Moris ki eparpiye partou lor semin, li bizin kapav gagn le pwin de sa personn la in real time. Parski la, nou pa pe koz zis statistik, me bien bann lavi. Parski finn ariv ler pou ki sekirite routier konsern tou dimoun, pa zis radar ek polisie. Parski finn ariv ler pou dir stop a bann larm ki koule akoz larout. Nou koz lor tranzision pou al ver enn prodiksion lenerzi ki pa polie lanvironnman. Sa tranzision la, li pas osi par instalasion bann infrastriktir ki pou permet pou diminie bann emision bann gaz a efe de ser. Se dan sa kad la ki Liniversite des Mascareignes finn fer enn letid lor bann veikil elektrik pou ki pa bizin pran kouran CEB ki finn deza ariv so kapasite preske maximum. Bann detay dan reportaz Kavin Tapesar. Dan nou park otomobil, ena anviron 3300 bis ki anrezistre a NLTA. Lindistri transpor, li deziem sekter pli polier apre sekter energetik, avek 33,6% emision de gaz a efe de ser. Pou redwir bann emision de dioxid de karbonn, sertin operater finn fer bann zefor pou akerir enn otobis elektrik. Rose-Hill Transport finn premie konpagni a investir dan sa teknolozi la. Lakonpagni Nasional de Transpor finn swiv li. Azordi, li kont enn trantenn e pe atann livrezon enn santenn bis elektrik an provenans depi Lenn. Sa bann bis la pa servi diesel ni lesans, me elektrisite ki prodwir par Central Electricity Board. Or, CEB limem li lor lakord red avek bann demann indistriel ek menazer ki an konstant ogmantasion. Pou alimant sa bann veikil la an enerzi prop, bizin bann born resarz elektrik apartir bann sours denerzi renouvlab kouma lenerzi soler, dapre minis Ansegnman Siperyer, Sians ek Resers. Se zisteman obze enn letid ki finn antrepri par Université des Mascareignes ki finn organiz enn atelie travay lor sa tematik la. Nou kapav amenn bann veikil elektrik, me kouma pou alimant zot, ki bann infrastriktir ki bizin met an plas. Donk, li demann enn lapros siantifik. Nou bizin get enn ti kou konbien lenerzi nou pou donn sa bann bis la. Parski alafin de lazourne, donk, nou pa kapav ponp lenerzi depi rezo e met dan sa bann bis la e nou pa servi li. Sa proze la finanse a oter de 10 milion roupi par gouvernman, alor ki HSBC pe aport enn finansman de 2 milion de roupi. Nou gagn rekor dan konsomasion elektrisite sa lane. Alor, demann ki nou pe fer, se ladopsion de bann lenerzi ver. Pe aport bann solision, best practices from the group, pou ki demin nou kapav green the country e nou amenn bann veikil ki, kouma dir, sustainable, nou redwir nou depandans lor fossil fuels. Dekarbonizasion sekter transpor, se enn de bann mwayin pou parvenir a satisfer bann angazman ki Moris ti pran dan COP26 pou redwir de 40% bann emision de gaz a efe de ser disi 2030. Dan sekter ledikasion, pou ena bann sanzman dan rezilta pou papie simi konsernan bann lexamen Higher School Certificate ki ti ena an Novam, se seki Cambridge finn dir dan enn kominike azordi. Sa sanzman la, li pa afekte lalis bann lorea, selon Officer in Charge MES, Dokter Imtiaz Hassin. Erer la, se dan marking scheme e non pa dan kestioner. Cambridge, li'nn pran bann aksion korektiv pou reget bann pwin bann kandida. Sa finn ena enn lefe lor syllabus grade change pou 80 kandida. Sa 80 kandida la, zot rezilta finn ameliore. Anmemtan, ena kat kandida ki normalman la, asterla pou resevwar enn HSC certificate. Lor scholarship, li pa pou afekte bann lorea. Yer swar, Financial Crimes Commission ti aret ansien direkter Mauritius Tourism Promotion Authority, Arvind Bundhun. Li finn retrouv liberte kondisionel azordi. FCC pa finn obzekte so remiz an liberte apre ki li finn pas lakour distrik Port-Louis. Li finn bizin pey enn kosion 250 000 roupi ek sign enn rekonesans det 5 milion roupi. Ena akizasion ki li finn servi kart kredi MTPA pou so bann depans personel depi 2018 ziska 2024. Li bizin disponib pou reponn bann anketer ek pa bizin fer interferans avek bann temwin. Gran pelerinaz anuel Hajj pou finn demare pou bann Morisien ki pe al Lamek an Arabi Saoudit. Enn group pelerin finn kit pei azordi tanto, 308 Morisien o total pou sa premie vol la ki pou ateri Jeddah azordi aswar ziska le 30 me. Totalite bann pelerin pou sir plas pou akonplir zot pelerinaz. Bann personalite ki ti prezan laeropor Plaisance finn koz avek bann pelerin, zot finn rasir zot ki tou pou deroul kouma bizin pou sa pelerinaz la. Anou ekout minis Shakeel Mohamed. Kontan pou trouv cet esprit de joie, cet esprit de fraternité et entraide ki nou finn trouve azordi. An term lorganizasion, boukou dimoun finn exprim zot satisfaksion. Ena de sal de priyer ki finn amenaze. Alor, mo swet enn tre bon pelerinaz a tou bann dimoun ki pe ale. Se enn moman tre inportan de zot lavi. Mo finn dir ou li dan bann tit, bann lapli ki finn ena sa bann dernie zour la finn afekte bann legim dan plizier karo. Bann legim kouma karot, tomat, sitrouy ek bann finn zerb pa dan enn bon leta. Bann planter finn konn bann gro dega, alor ki aster bann konsomater pe retrouv zot fas a bann pri ki finn monte. Asita Rogou. Dan enn san ki finn detranpe, bann karot abandone pe fer festin bann zwazo. Zot pa finn resi reziste a bann lapli abondan. Bann kiltivater pe aktiv zot pou retourn later dan lespwar pou enn meyer rekolt. Ena ziromonz, zariko, ena pomdamour, karot, tou sa legim la, kotomili sirtou, vinn pli abime ankor. Pomdamour osi, ki kantite inn afekte ek lapli. Parski kot li ti bizin donn rapor set kout, wit kout, be la, mo krwar trwa kou, kat kou pou kase, apre pou fini. Lot kote karo, Sania pe evalie osi so bann rekolt pomdamour. Bann nouvel pa sa rasirant la. Fini fer boukou defet, kouma dir, lagan karot, inn ti 4700, inn fini vinn 5300. Aster, enn arpan karot, anfin, trwa, kat lamok bizin mete. Lor enn karo, enn 200 000, 300 000 roupi, fasil, li fini fer defet. Bann agronom FAREI pe miltipliye zot vizit dan bann san sa bann dernie zour la. Zot pe konstate, evalie e pe konsey bann planter lor kouma pou kapav sov seki finn reste. Evakie bann dlo stagnant ki kapav asfiksie zot rasinn de zot bann plant e de rekolte zot bann legim ki finn ariv matirite pli vit posib. Mintnan, swit a bann san ki finn konpletman afekte par sa bann gro pli la, nou pe konsey planter la anlev bann plant ki finn severman afekte, fer bann rotasion, setadir evit plant bann legim de lamem fami. An atandan bann kondision klimatik inpe pli apropriye, Sania pe atann ki later li sek avan li kapav reprogram so prosenn rekolt. Komision Ekonomik MSM finn organiz enn konferans de pres azordi dan Port-Louis. Mahen Seeruttun finn dir ki konsernan leta lekonomi, gouvernman finn montre inkoerans. Li finn osi koz lor preparasion bidze. Migan Ponapanaiken. Portparol Komision Ekonomik MSM, Mahen Seeruttun, estime ki ena enn santiman dezilizion ki pe anim popilasion depi ki nouvo gouvernman finn instal li. Li soutenir ki plizier promes elektoral pa finn tenir. Dapre Mahen Seeruttun, ena boukou sekter ki alare. Evokan preparasion bidze, li pe dir ena bann inkoerans depi gouvernman konsernan sitiasion ekonomik. Gouvernman finn deside baz sa lexersis bidzeter la lor enn dokiman ki apel The State of the Economy. Ziska zordi, zot pa pe kapav dir kisannla ki finn prepar sa dokiman la, ki metodolozi finn servi. Ena anefe boukou inkoerans dan seki gouvernman pe rod fer krwar lapopilasion e seki pe pase an realite. An seki konsern rasio det piblik a prodwi interyer brit, MSM indike ki li ti 83% kan li finn kit gouvernman e ki li finn pas a 91% aktielman. Finn osi kestion to partisipasion bien feb pou eleksion minisipal. Nou repran direksion Quatre Bornes asterla. Brian Rudy Kinou, ki mo ti pe dir ou finn vinn lemer lavil la pou enn manda 2 an, enn zenn 32 an. So bann prinsipal lobzektif se lager kont bann fleo sosial ek Jamil Ahmad Foundon finn vinn deputy mayor. Apre trwa ranvwa de zeleksion minisipal, ok, lademokrasi lokal inn retourne zordi avek laviktwar de Lalians di Sanzman, kom promi. Bon, mo ena ke 32 an, ou pe trouve avek sanzman klimatik, de gout lapli tonbe, ou pe trouve lakaz pe inonde partou. Nou bizin enn sistem an kolaborasion avek le gouvernman santral pou fer enn bon sistem de dren. Deziem zafer, kouma nou dir, regete kot kapav plant inpe pie, ok, replant inpe fler partou, reanbeli nou lavil. Nou koz kiltir asterla. Dan Caudan Arts Centre, ou pou kapav dekouver bann tablo Pauline Harel pou so premie solo. Li pe vinn avek enn kolaz, enn vintenn travay ki piblik pou kapav dekouver 23 ziska 28 me. Candy Mongra. 20 ans de silence, de recherche, d'introspection et un jour la peinture, le collage, la matière comme une libération. Pour l'artiste, l'art n'est pas seulement un moyen d'expression, c'est une thérapie. Le déclic s'est fait un peu au départ de l'école déjà. Et puis on est happé par nos activités professionnelles, et puis on se marie, on a des enfants, on donne priorité à beaucoup d'autres choses. Et puis on se dit, bon, ben, il y a une thérapie quelque part qui m'attend. Et je l'ai découvert suite aussi à pas mal d'épreuves de maladie. Le spectateur li pou fas a 27 tablo, l'artiste se dévoile dans sakenn so bann travay. Ce que je veux raconter au public, c'est que, est-ce que vous voyez la même chose que moi, je vois de notre belle île, et qui me fascine, voilà, les nénuphars, entre autres, et qui m'émerveille tous les jours, et j'invite quelque part le Mauricien ou les étrangers qui vivent ici aussi, parce qu'on en a de plus en plus ici, à venir voir et se mettre dans mon artwork pour ressentir comme moi ou autre chose de ce qui a été produit sur toile. Lar pou Pauline li pa enn aboutisman, me enn semin ki li kontigne trase pa a pa, an kouler e an silans. Li atann nou dan Caudan Arts Centre pou bann partaz. Nouvel deor asterla, sef bann zafer imaniter l'ONU finn dir ki sitiasion dan Gaza, seki pe arive, se enn zenosid. Dan Konsey Sekirite linstans la dan New York, Tom Fletcher finn dir ki depi plis ki 2 mwa, pena nouritir ni medikaman ki finn rant lor teritwar palestinien, malgre 12 tantativ negosiasion l'ONU avek bann lotorite Izrael. Li finn dir ki kominote internasional pa pe pran okenn aksion konsernan sa sitiasion la ek pe res dir ki li finn fini fer seki li ti kapav fer. Anou get nouvel letan asterla, sitiasion zeneral, ena enn vey de fort pli ki an viger a Moris. Li valab ziska 4h30 demin gramatin. Ena bann niaz ki aktif ek pe inflians letan lokal. Previzion pou prosin 24 er, letan pou kouver dan sekter lest, lesid ek lor plato, ek pou ena bann lapli ki parfwa modere e kapav mem vinn for avek loraz azordi aswar ek demin gramatin. Pou ena brouyar lor bann oter, tanperatir minimal pou ant 19 ek 21 degre lor plato ek ant 23 ek 25 degre lor lakot. Demin, letan kapav ameliore, me pou touzour ena inpe lapli lor bann oter, tanperatir maksimal pou ant 22 ek 24 degre lor plato ek ant 26 ek 29 degre lor lakot. Lamer pou for andeor resif ek pou ena bann vag 2 met 50, bizin pa sorti dan lamer. Mare ot demin 1h12 ek 14h44, li pou ba 19h26 ek demin 8h06, soley pou leve demin 6h31. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie, mersi ou finn swiv li. Bonswar.